Mae pethau'n dechrau cynnesu yma yn canolfan Cnifio Meirion, y gystyliaeth Trin Glan agored ryngwladol. A mae'n arlwyr ryngwladol tro yma, Warren Fieser, Australia, ar bwrdd un, a Catriona Donald o'r Alban. Ar ddau, pimp o gnyfiau i'w lapio, a'i trin, felly dipyn o sialens yma'r fore dydd llun yn y sioe. Rhaid wedi teithio'n bell iawn i gystadlu, felly fyddwn yn gweithio'n eisio iawn ohony. Dyn ni'n hen gyfarwydd â Catriona Donald o'r Alban wedi'ch cynrychioli i gwlad ar sawl achlysur. Dim o'r gyfarwydd efo Warren Fieser o Australia ar y bwrdd un. Ond dwi'n siŵr bod o'n brofiadol iawn. Mae'n eitha agos rhwng bwrdd un a ddau ar y funud. Y cnifwyr yn cnifio efo ei gilydd. Mae nhw'n gorfod cadw llygad ar ei gilydd, fel bod nhw ddim yn rhoi mantes i'r cystadleuwyr. Dych chi'n gweld yn eu clustiau nhw bod yna meicroffon. Mae nhw'n gorfod siarad efo ei gilydd, wneud yn siŵr bod nhw'n cnifio yn union efo ei gilydd. Lle mae yna mantes i neb. Warren Fieser fan hyn te. Twtio ryw chydig o gwmpas y cnifwyr. Mae nhw'n gorfod wneud yn siŵr bod nhw ddim yn cyffwrdd y cnifwyr, mae yna dipyn y gost am hynny. Wrth i ni weld, o, tafliad gwych mae yna gan Catriona Donald. Y cni yna yn llenwi'r bwrdd. Rai o'r cnyfiau'n fwy neu gilydd. Eitha hwyr yn y tymor i fod yn cnifio'r y bogeyn yma, felly ambell un wedi colli dipyn o'i cnif allan neu wedi dechrau cael chydig o bwlchau ar eu cefnau. Felly mae yna dipyn o waniaeth rhwng un cni a'r llall, ond mae'n bwysig bod nhw'n gwneud y gorau o beth sy'n gynnu nhw. Ac Catriona Donald, dyst yn twtio rhyw chydig. Un cnifiwr wedi gorffen. Warren Fieser, tafliad arall arbennig yma yna. Cni yna yn hollol wastad ar y bwrdd. Anghofio hwnna am munud, wneud yn siŵr bod y cnifiwr yn cael bob chwarae teg fan i fynd ar y llwyfan. Twtio chydig o gwmpas i'r draed o, a wedyn yn ôl at y cni. Catriona Donald te. Tafliad arall. Dim gweith cystal tro na falle. Dipyn o'r cni'n hongian dros ochr y bwrdd, ond wedi ni eitha hapus ar y cyfan. Mae wedi cael cyfan am reolaeth rwan. Wrth wedi dynnu bob blewyn o wastraff o honno. Bwysig bod yn lapio'r cni yma o'r cefn fyny at yr ysgwydd. Na bod nhw'n cuddio bob mymryn o wastraff fewn yn ganol y cni. O, tafliad arall da gan yr Albanes ar bwrdd canol. Catriona Donald. Mae'r cloc yn tician. Cyn gynter a bod y cnifio'r ola'n gorffa'n cnifio, mae'r cloc yn dechrau tician. A wedyn mae'n ras wedyn i godi llaw. A dwi'n meddwl mae Warren Fieser y gosat yn ei fos i bell amlaen. Sgibor llawr. Heb anghofio llwyfan, dwi'n siŵr. Bob un o'r cystadleuwyr a system wahanol. Mae rhai licio sgibor llwyfan gyntaf a wedyn y llawr ar eraill ffordd groes. Felly gwn i weld beth sy'n gweithio iddyn nhw. Felly o wastraff yna i'r bwced gwastraff o fo. Mae'n bwysig bod nhw'n cael bob mymryn o wastraff yn y bwced iawn er mwyn i'r beirniad gael mynd trwyddo nes ymlaen. Byddwn nhw'n cael eu sgorio ar bob mymryn o lan sydd yn y bwcedi. Mae'n agos. Warren Fieser, y gŵr o Australia. Dwi'n meddwl mae fos i bellau mai. Mae wedi gorffen sgibor llawr. A'i law i fyny, dyna ni. Warren Fieser wedi gorffen. Lle mae'r Albanes arni, ddim yn bell iawn ar ôl. Mae'n brofiadol iawn, felly fe ddim yn poeni dim bod y llall wedi gorffen, fe ddi cadw'r gwaith yn gywir, popeth yn y bwced iawn, a fe ddi llaw i fyny mewn eiliadau fyswn ni'n tybio. Dyna ni, llaw fyny i Catriona Donald, dyna ni ddiwedd yr ail gymal.